Pamiarsa, inovasi pelayanan saking Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Disdukcapil sayan nincap. Rauh mangkin Disdukcapil taler ngayahin akta perkawinan langsung jadi ritatkala upacara mamargi. Punika mawinan ngaryanin akta perkawinan nenten muatang galah puputnyane pamargi upacara pawiwahan, nanging prasaratnyane mangda kajangkepin sadurungnyane. Kepala Disdukcapil Denpasar Dewa Gede Juli Artabrata maosang ring pamargi ayahan akta inucap kaaptiang dokumen prasarat sampun kakirim sadurung pamargin pawiwahan. Rahina utawi kalih rahina sadurung pawiwahan, dokumen sampun kabakta ka Capil. Selanturnyane, petugas pacang nureksain raris kaunggahang ring sistem, dadosnyane ritatkala upacara pawiwahan sampun langsung jadi tur kabakta ka umah sane nuenang karya. Prasaratnyane pateh sakadi pengurusan dokumen perkawinan sakadi katahnyane. Pet prade wenten penduduk dura Denpasar marabian ka Denpasar, muatang surat keterangan pindah saking Capil genah asal. Selanturnyane ipun pacang molihang akta perkawinan, kartu keluarga miwah KTP sane anyar. Nanging yening penduduk dura Denpasar sane marabian ka Denpasar durung nyangkepin surat perpindahan, ipun wantah sida molihang akta perkawinan. Dewa Juli ngwewehin proses inucap kamargiang antuk manual, mabinayan sareng pengurusan dokumen risampun pawiwahan sane kamargiang antuk online. Program pencatatan perkawinan langsung jadi punika sampun kamargiang daweg warsa 2023 ne lintang. Kantos mangkin kantun akeh kadautin kramane. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.